Дукха шераш, дукха зама, дукха хьалхе ду и. Цхьана дийнахь тхан гергарчо а элира соьга, хьенех. ХӀо ша йолуш яц сан йоха. Тахана бакъ а хартахь ю и, Дала гечдойла цунна, веза воккхун Дела. ХӀо ша йолчу яц сан йоха. Хьан шеца баш гергарло дац, шена-м езара хьо аьлла. Валлахь, хьенех, хьо ца езаш ма ца Ӏа со. Чохь деш дерш дукха хуьлу. Тхан доьзал алсам бу, церан а бара доьзал алсам. Но дуьнен кийрахь церан семья муха яра хьуна аьлча, шорта кӀентий и цхьаъ бен йоӀ йоцуш бара уьш. Церан семья муха яра хьуна аьлча, царна юкъа вахана хьо охьахиъча, уьш хӀинца цхьа шо даллалц, динна шарахь вовшийн газа а болуш, хӀинца хьуна дуьхьал а кхетта, хӀинца вовшах кхетташ санна бара. Да, вай цхьаммо цхьаъ волу бакъ дац и, аьшпаш буьттахь дац хьуна хьенех иштта, олу вукхо. Сай, сан хеда йоьлура со. Настолько чистые, настолько простые. Церан цӀуналла доккха хӀума дара, оццул цӀена адамаш дара уьш. Школера доьлча, цхьа короткий новкъа олий, боцчу новкъа чу гӀур дара-кх олий. Церан керташ кхолла долуш, сехьа довла доьлча, церан цхьа виноградник яра. Валлахьи, бакъ ма ду хьуна. И виноград юккъе а доьлхий, айса деш хилларг дуьйцур ду-кх ас. Ас санна массо а беро а дора-кх и. Оцу школехь, цу лулахь школехь, лулахь Ӏаш бара уьш. Оцу виноградник юккъе а дахана, чӀогӀа хаза делайора цо и виноград оцу воккхачу стага. ЧӀогӀа хаза делайора. И нана яккхий кемсаш хилар, даккхий буьртигаш тур цхьа. Моза мерза а йолуш. Юха къайлаха хьайн дагахь, сайн дагахь лачкъа а лечкъина, иштта патар меттах даьккхина кхуьйсуш, хьаьжкӀа чу къулла дӀа а йоьдий, оцу виноградник юкъа а йоьдий, тӀе таьӀна кемсаш юуш хилар со. Юха шен асар доккхуш велахь, шен генаш хедош велахь, дӀанисъеш велахь, я шен ламаз дина дӀатӀеӀар Ӏаш велахь, цӀеххьана сахьтехь хьуьллехь Ӏаш карора воккха стаг. ХӀун олура хаьий хьуна? Хьажал, маьрша олий. И хьуна дехьа хьо яьлча, эцу меттигехь малх алсам бу хьуна. Цигахь йолу кемсаш хьалххе хуьлу хьуна. Уьш мерза хир ю хьуна олий бен. Вай дуьхьал гӀуьттулчу Делора хьо кху юкъе хӀунда еана аьлла хӀума дацара цуьнан, тахана шена карийна хир ду цунна. Дала ялсамане хьеший бойла царах. Муха иштта. Оцу йоӀа йолахь ша йолчу аьлла, сан гергарчу йоӀа, и йолчу со яхана йолуш. Ма дика ю ахь, хьенех. Ма тамашийна хӀума ду хьо яра аьлла. Иштта ду-кх цунах кхаъ хилла йоӀ хьийза. Юха чай мелла, са а деана. Луьйш олуш тхо Ӏаш ван а веана, оцу йоӀа воккхаволу ваша чоь а велла-кх. И чоь а ваьлча, вай хьенех, марша я хьо, ма дика ю ахь аьлла, соьга схьа а хьаьжна, вела а велла, дӀахьаьжча маьнги тӀехь дӀа а таьӀна, дечиг маьнги тӀехь, пенах хьалабоьттина болчу маттана иштта дӀа а гулбой, мотт хьалабуттура-кх дечиг маьнги тӀе. Цу тӀе дӀа а таьӀна, ма хаза юкъа беттаса долу буьйса, тахана марханаш ю, мелла а дохк ю. Ю цу шен хьалабоьттинчу матта тӀе дӀа а таьӀна, шен доьзал алсам хиларе терра, доьзал хьашт дукха хиларе терра, шен гӀелъелла дӀатаьӀна Ӏаш, нана ю, наб еш Ӏаш хенан Ӏаччохь. Чоь ма велла кӀант эла: «Мама!» аьлла. ДӀа а хьаьжна ладугӀуш Ӏаш, со а ю таппа дӀатийна Ӏаш, йиша ю. «ХӀун боху ахь?» аьлла. Нана йистхила: «ХӀун боху ахь?» аьлла. «Дала мукъалахь, кхана догӀу долчу къематдийнахь уггар йовха комнат хир ю хьан», аьлла. «Уггар йовха хӀусам хир ю хьан», аьлла. Юха суна ма моьтту, школехь йолчу дуьйна а позднее зажигание олуш яра со. Массо а вийлабелла болчул тӀаьхьа бен. До меня всё доходило потом. У меня всегда была такая привычка всегда выслушать, подумать, обдумать. Юха со цуьнан кӀорге кхаччалц тӀаккха елора-кх со. Массо буьйлабелла болчул тӀаьхьа со кхетта яьлча, со елаелча, шайца са хайдий, сох боьлуш хилар тӀаккха. Иштта сакъоьрара. ХӀуъу забарх, тенна забарх кхета а кхетара. Со хӀун ала гӀерта аьлча, цу буьйсанна сан елар дийца гӀерташ йолу со. Мама аьлла хӀун боху, Дала мукъалахь, кхана догӀу долчу къематдийнахь уггар йовха хӀусам хир ю хьан аьлла. И бохург хӀун ду, элира-кх ас. Шайна такам мел са а деӀана, тхаьш дехьа чу дойлуш оцу йишига, цу тӀе еанчу йоӀе. Ялсаман хир ю хьуна бохург ду аьлча, дера даций, элира-кх йишас. Жоьжахати хир ю хьуна Дала мукъалахь бохург ду-кх. Вай Дела, элира-кх ас, нене муха эр ду жоьжахати хир ю хьуна аьлла. Валлахь, ца боху хьуна цо, и атта ма, элира-кх. Йиша шен вешига хьала гӀо доккхура. Тахана хаьа суна, мел марзо хила еза шина юкъахь. Нана дӀатеттина а, вешига хьала гӀо доккхуш хилла йиша, мел хьоме хила веза цуьнан. ХӀунда боху ахь, хӀунда ца боху цо и атта аьлла? Ас и элира. ТӀаккха элира цо: «ХӀан, суна ца оьшу, суна ца еза, суна хьашт яц», бохуш. Ма ялае суна зуда бохучу хенахь. Шена Дала беллачу ницкъах дуьхьал ваьллачу хенахь, зуда а ялийна, цунна марзъеллачу хенахь, и дӀа а яхийтина, иштта холчу хӀоттийна цара. Цундела боху цо аьлча, сайн йийлар, йийлар ца хаьдда сан. Динан кийрахь оцу кӀантал забаре а волуш, кӀант гина яцара со. Цигахь йийлина сайн са а хаьдда, чу еана ю со. Чу а еана, дӀайижа со. ДӀа а йижна, кхана сатасса балха яха а еза аьлла, хьала а гӀаьттина сайн балха а яхана, шолгӀачу дийнахь балхара чу еана. Со Ӏаш телефон чухула, соьга телефон туьйху. Суна йойуш йолуш, соьца гергарло долуш, сан хенара йолуш, соьца балахь йолу зудчо. Хьенех, ма дукха хан ю-кх вай шиъ йистхуьлуш ваха аз. Йолахь, хьенех, буьйса а яккха, охьа а хаа, йолахь аьлла. Цо и элира. Цуьнца и хабар дуьйцуш со Ӏаш веана, тхан гергара кӀант чоь велах. Хьо хьаьнца хабар дуьйцуш ю, боху цо соьга с таким строгим тоном. ТӀе иза кӀант хила йиш йолуш ма дац тхо, строгий режимехь ма ду. Ас боху, сайн подругица къамел деш ю-кх аьлла. Со подругица къамел деш яц, хьажа, тӀе а веана, катоьхна телефон хьаийца. Соьга хьалуьйшиг, алло аьлла вистхилла. Важа дуьхьал йист ма йила. Аха, я ю вара моьӀ, хазий боху соьга хьа а вирзина тӀаккха. Важа хезча Ӏаш ма ю иза на том конце телефона. Хазий боху. Хьой со кхоьллинчу Делора юкъа боху ас. Кхин хилча ца маггал хазам. И мел хаза ю хаьий боху ас. Мел хаза ю боху цо. Дан а дарий иштта. Тхо цхьаьний кегий зударий тхо хьадогӀуш дайча. ХӀетахь молодняк яра-кх тхо. 25, 26, 7, 27, 8 шераш долуш зудабераш ду тхо хӀетахь. Марехь хилли, хилази. Юха хаза ю аьлча, ас элира, юха бӀаьрг ворхӀ элира ас. Кхин хилча ца маггал, тхо хьадогӀу дайча. И дуьхьал вогӀуш верг цунна тӀера бӀаьрг ца боккхуш, дуьхьал догӀуш долу адам. ТӀехдаьлла, и сацадоьлча хаьа-кх тхуна, и цуьнга хьажар дуьхьа соцуш дуй аьлла. Юха хӀара ша елора, хӀара ша елора. Шу дерриш а суна бӀаьрг ца хилийта, суна даьхна жайнеш ма ду, шу зударий аьлла болх ма бац олий. Делахь хьо бакълийча хьоьга ала хӀума дац олий, тхо-м къера ду тхайгарчу балхана. Билггал бакъ долуш, сан дахарехь суна везаш волу кӀант соьга схьа ца хьаьжна, цхьа сайх тернаш суна а ца безара. ЙоӀ хаза йоӀ яра, юха ас боху, валлахӀи, юкъ элира ас, кхин хилча ца маггал хаза йоӀ ю-кх хьуна аьлла. Но хьох мешар яц хьуна аьлла. Шех и еша ца еша хаийтина, шен дезахьара аьлла, зало дийца волавелла. ТӀаьхьара договориться а дина, и шен мах бан яха езаш яра, меха яха езаш. Кхана новкъа йолуш яра ша, я лам эла цо, новкъа йолуш ю ша эла. Иштта хӀаъ, лам новкъа йолуш ю ша, буьйса яккха яхахьара бохуш къамел деш ма ю и соьга. Юха кхо эла-кх. Ша ву тӀаккха ваха везаш аьлла. Ва вара и ваха везаш, доьшуш вара и цигахь. В то время цу гӀалахь доьшуш вара кхин кӀант. Питере мах лело. Ленинграде шен йохк-эцар еш, дӀай-схьай йоьдура хӀара. Юха хӀара вара цигахь доьшуш. Юха шаьш шинне встретиться дийр ду аьлла. Ша дӀавохун лаахь ца лаахь кхо аьлла. И барт хилла, ша ваьлча телефон чехка охьа а кхоьссина боху цо соьга. Шена муха йовзар ю иза? Ша вокзале дӀакхаьчча. Ас элира: «Муха йовзар ю суна и бахий ахь?» — боху ша элира. Дера йовзар ю оцу вокзале дӀа а кхаьчча. Оцу вокзалехь массо а зудчуьнга а хьожуш. Волавелла, массо а зудчуьнга а хьожуш. Хьо чекхваьлча, уггар хазачунна хьо юххе вахана соцу и юккъана аьлла. Хьайн Делан дуьхьа иштта хаза ю, Делан дуьхьа ю иштта хаза боху ас. Дан а дина цо иштта, ваха а вахана вокзалехь, при Союзе ду и. ХӀинцачул 40 шо хьалха ду-кх и. Юха оцу вокзалехь волавелла и милуш, лехна. Юха хӀокху йоӀа соьга ма хаьттина, шена муха вовзар ву и хьан гергара кӀант аьлла. Ас элира: «Ну, погоди» мультик гиний хьуна аьлла, гина шена баха. И «Ну, погоди» мультик хьуна гинехь хьуна ган ца оьшу хьуна, хьуна вовзар ву-кх хьуна, вийцина зи ву. Цкъа а ца гинехь хьуна вовзар ву-кх хьуна аьлла. Юха цо ма боху, хӀара вахана дӀакхаьчча, оцу хӀара лоьхаш хьавогӀуш волу кхунах шен бӀаьрг ма кхаьттинехь. Важа а кхинга хьаьжна сеца, хӀара шен ган ма гиллехь, хӀара елаелла-кх хӀара. ХӀара елаелла, Дела шен вазар ваа ма кхо ма вуьттура хаза аьлла, ойла а йина, хӀара елаелла. Иштта довза а довзина, поездана тӀехь дӀадоьдуш хилла хӀара шен тӀаккха. ДӀадоьдуш кондуктор тӀеэхна-кх, постель будете покупать аьлла. И бохург ду, шен тӀехьийза йоӀ ма яц, шен даго хаьржина йоӀ ма яц, хиъна Ӏаш яха йиш йолуш, дера оьцур бу постель аьлла. Постель и лан доккхуш ши сом дӀа а де. Постель эцна, и постель. ХӀан, ша дӀанисбийр бу хьан мотт, хӀан, ма нисбе сайн мотт, ас айса нисбийр бу аьлча, дера нисбийр бац-кх. Хьан дуьхьа валкийча ву-кх ша аьлла. Иштта и нана доккхуш ши сом делла, и постель эцна. ТӀаккха и постель шенаг хьалха кхуьнниг а нисбина. ТӀаккха шениг дӀа а нисбина, шай луьйш олуш дӀабоьлхуш хилла. Юха кхунна наб беана, шен дӀатаӀа, садаӀа лаьаш, сан гергарчу кӀентан хабар хада а ца хедаш, дӀадоьдуш хилла хӀара шиъ. Юха тӀаьхьара а ша садаӀа йол, ша дӀатаӀа йол аьлча, ша хьан когашкахь хуур ву, хӀинцачул тӀаьхьа хьан коге лар а ларйийр ю ша, ша хьан охранник ву, велла дӀаваллалц хьо бахьанехь аьлла. ВаллахӀи, хуур вац сан когашка-м, я сан коге лар а лийр ма яц ахь. ДӀагӀой хьан метте вахаал аьлла. Иштта шайн забарш еш, и воьлуш, цо ара хьийзош, хӀан, ша тховса дӀавуьжур вац, ша хьо ларйийр ю, ша иштта хьан когашка хиъна хьо ларйийр ю. ВаллахӀи, ларйийр яц. Кхо бохуш иштта доьлуш шаьшшинна са хаьдда хӀара шиъ. ЧӀогӀа забар хууш, и яра важа вара чӀогӀа забаре. Но лела хууш кӀант вара важа. ХӀунда варий? Тхо ресторане доьлхуш догӀуш, столовый дигча, охьаховшал олий. Массо а йоӀ, йиша шича охьа а хаайой. Цу дуьне-Ӏалам кхоьллинчу Делора оцу тоьлла тӀе мел да дезаш долу хӀума тӀе дахьар дара хьуна оцу тхан гергарчу кӀанта. Юха и дӀагулдан, и тол цӀанъян, цу тӀе горгам хьакха а доьлча, хӀан, хӀара болх беш кху чохь мах белла нах бу, олий, шайн гонахарниг хаза хьа а хьакхий, тарелкаш кхоссаерг а, кехатниг кхиерг, пхьегӀаш дӀакхехьа оьшу олий. Оцу ресторанехь дӀалуш долу сом лур дара хьуна цо, мел дукха хиларх, оцу тоьлла гона ховш берш. Масийтта стол и хилча. И тарелкаш дӀай-схьай кхоьхьуш, луьйлуьйтур яцара хьуна цо шеца йолу йоӀ, йиший. ТӀехьийза йоӀ елахь, йиша елахь. Очереде а хӀоьттина, и поднос эцна. И поднос ларъеш лоттийтар яцара цо, чӀогӀа лела хууш кӀант вара. Цундела гуттар шен йоӀана дола деш гонах ваьлла волура, ша вижина лур вац тховса, хьан йоьхьа дуьхьал хӀуьттуш, Алла ваддай бохуш гуттар. Цо-м йийриг забар ю. ХӀара цо ешшиг забар юйла хууш, хӀара шен са хаьдда йоьлуш, ТӀаьххьара яккхий цо садаӀа ша ца юьту хилча, хӀей кӀант, аьлла вокхо. Хьо кхоьллинчу Делан дуьхьа. Хьо маттах эхь сом делла бохуш. Ахь со хьийзош хилахь, ас и сом дӀалур дара хьуна. Дела дӀайижийта ша дӀа. Кхана шен туьканашкахула лела езаш яра ша аьлча. И Делан неӀалт хуьлу, ма боьха хӀума ю хьо. Хьо боьха хӀума яцахьара сан гергарчу юкъахь. ДоттагӀа хир яра аьлла, в общем, иштта дӀавижина хӀорш шайн гӀуллакхе дӀа а бахана. Цигахь дукха хаза кхунна гӀуллакхе а хьаьжна, кхунна дола а дина. Мел оьшу туьканашкахула ког лаьттах ца кхоьтуьйтуш, машен ца оьшуьйтуш. Шена бойуш болчаьргахула массанхьа йоӀ лела а яйтина. Хьан цӀа яийтина, цӀа еана. Йоьаза боху цӀа еача. Муха яхара хьо? ХӀун хилла хьан яхарх, ярах аьлла. ТӀаккха боху цо: Делахь, дукха дика дӀадахара, дукха хаза сакъийра. ХӀей, веза воккхун Делахь, ма забаре ву хьайн аьлла. Реза вуй хьо кӀантана аьлла. Хьайнех бах, хьуна хаьа шен хьоьца ларам бу. Шена хьо чӀогӀа дукха еза. Но цхьана терзан тӀе цхьа таг хаийна, вукху терзан тӀе и таг эццал ахча а диллина цуьнан весехь. Эца а эцна таг цуьнан дора яллал, цхьалха таг ю ша, шен накъост оьшура. Но амма баъду, и хьан гергара таг ца оьшу шена. Кер-керзинка а делла, базар овощаш эца вахийта аьлла, тхаьшшинна саха дийлина тхойшиъ. Ас елла иштта чӀогӀа дӀа а ма даккха ахь сан гергарчу стеган. ГӀуллакхе-м вузу берашна везаш кӀант ас бохуш дукха дийла тхо. ХӀетахь забар хаьара, хӀетахь бегаш хаьара. Зуда ялийна велахь, маре ягӀаза елахь, мел жима елахь, оцу стага шена и йоӀ гойла хаа хоуьйтура. Цуьнан там болчу агӀор дош ала хаьара. Вай вари дешка кица дара, хьалха баккхийчара сий дича бен, кегийчарна ца еза йоӀ олий. Иштта хӀума дара. Цундела, а вот хӀинца дерг ша верг ала гӀерташ, ша верг отта гӀерташ. ХӀара телефонаш кара яхкина охьахевшичхьана, вовшех ледар дерг дийцар бен цхьа хӀума доцуш Ӏаш бу. Дала къинхетам бойла-кх вайх, веза воккхун Дела, ирча хӀумаш ду хӀорш чӀогӀа. Дала вовшийн дезар лойла вайна, Дала вовшех къинтӀера довла пурба лойла вайна. АллахӀ волчу Дала Ша шайна мел вас йинчунна къинтӀера а дойла, шайна ялсамане яккха пурба лойла шуна АллахӀ волчу Дала Ша. Мел чӀогӀа шайна вас йинехь, мел чӀогӀа шайна вон динехь, доггах цунна къинтӀера довла ийман тоийла шуна, хӀай веза воккхун Дела, уггар хьалха суна а тӀехь. Цхьа жимма хан яьлча, Дала пурба дахь, са а ду тоссар. ХӀара сан дийнах буьйса хилла, буьйсанах де хилла. Цундела цхьа жимма хилларш, лелларш дуьйцуш, мотт керчий аса. Дала диканиг дойла-кх вайна. Тахана тӀедогӀуш долу де АллахӀ волчу Дала Ша дика дахьаш дохийла шуна массарна а.